IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Manamnama nga ag-operari ti kabita na panawon ti Provincial Emergency Center wenno Command Center. Segon kani Mr. Marcel Tabihe, mangidadaolo ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, manarimaan ti procurement kan manamnama ang ma-install dagiti equipment a sumangpet tapno makarugin ti nasao a proyekto. Inlawlawag na at daray ti ma-integrate nga monitor manipo iti agduduma a local government unit iti probinsya tapno makita wenno ma-monitor dagiti mapaspasama iti lugar ng runa no adda iti kalamidad. Uli iti kabitan nga panawin ket ma-install dagiti ranit ken equipment sumangpet danton tapno makapag-start meten nga ag-operate iti command center. I-set up nanto dagiti ma-integrate dagiti monitors from the different local government units at makita tayo dagiti mapaspasama kiti entero nga probinsya at danto met dagiti ang monitor from the different agencies at the PNP, BFP, Coast Guard ken duma-duma pa tapno at least nagkasapulan PHO nagkasapulan ti medical or security or any assistance nga mabaling ada itulong iti probinsya ket iso ti pangruna tayo itong i-monitor. Kabayatan na, inayon na, babaan na iti daytoy ket napaspaspasa iti rescue operation gaputa ma-monitor dagiti agduduma a lugar ken ma-assessa no ayan na a lugar ti agkasapulan ti tulong nga insigida. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.